Naresome, simula ng pagmamahalan. Suki desu. Gusto kita. Aishiteru. Mahal kita. Issho ni itai. Gusto kitang makasama. Date ni ko. Mag-date tayo. Aitai. Miss na kita. Zutto daisuki da yo. Mahal kita magpakailanman. Watashi no koto suki desu ka? Gusto mo ba ako? Boku no koto suki desu ka? Gusto mo ba ako? Hitomebore. Pag-ibig sa unang tingin. Enkyori renai. LDR. Dokshin. Walang asawa. Koibito. Magkasintahan. Unme. Tadhana. Kanojo. Kasintahan na babae. Kareshi. Kasintahan na lalaki. Kekkon shite kudasai. Pakasalan mo ako. Nanchatte. Mata ne. Diyan eh.